ʻI he hala ʻo lotolotou, ʻikai kei malava kumi ha taumuʻa. Neongo e faingataʻa ʻo e fononga, ka te ne taki koe ki he fonua ʻo e nonga. Laka ʻi he tui, ʻoua ʻe holomui, ʻio ko ho ʻOtu ʻoku ne ʻafio mei muʻa. ʻA e ikuna kuo pau, neongo e faingataʻa, pikitai hono ʻaofinima. Tatali mai ʻene ngaahi tāpuaki, ʻe ʻaʻau kotoa ʻo ka ke tui ki ai. ʻOua ʻe veiveiua, tuvaki ai koto, he kuo ne muʻomuʻa ʻo taki ʻa ho fononga. Laka ʻi he tui, ʻoua ʻe holomui, ʻio ko ho ʻOtu ʻoku ne ʻafio mei muʻa. ʻA e ikuna kuo pau, neongo e faingataʻa, pikitai hono ʻaofinima. Ke ongoʻi ʻoku ʻikai te ke lava, ka ke luvaki ai, ke ne taki ho fononga. Laka ʻi he tui, ʻoua ʻe holomui, ʻio ko ho ʻOtu ʻoku ne ʻafio mei muʻa. ʻA e ikuna kuo pau, neongo e faingataʻa, pikitai hono ʻaofinima. Ikuna kuo pau, neongo e faingataʻa, pikitai hono ʻaofinima. Hono ʻaofinima. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he tāpuaki mo e fakakoloa ʻo e efiafi ko eni. Pea kole ke u hūfanga pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kuo fakaʻofoʻofa pē mei muʻa ni. ʻAtā pea mo ko e faingamālie ʻo e efiafi ko eni ke fakafofongaʻi atu e talitali lelei mo e talitali loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku kei fakamoleki homou taimi, ka mou meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha ʻi he vahevahe ʻo e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e taʻe hoko atu ʻetau polokalama ʻoku ʻiloa ko e Hala Fononga ki Hotau Māmani. Ko lau ko e tāpuaki moʻoni kiate au ʻa e efiafi ni, ke u fakafofongaʻi atu ʻa e talitali lelei ki he laumālie kotoa pē ʻoku tukuange homou ngaahi femoʻuekina, ka mou lava mai ke tau meʻa mai pea mei ʻapi, pe ʻoku ke meʻa mai pea mei he ope, he tapa kehekehe pē, ke tau kau fakataha he ako ki he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talitali lelei foki e fefine, e kau hiva, ʻa e Taione Sibling, ʻoku nau fakafofongaʻi mai e siasi ʻi he pōpoaki, ʻi he ngaahi pōpoaki hiva. Pea ko ʻeku lotu ia, ʻe hoko e ngaahi fakakaukau ko e tāpuaki kiate kitautolu ʻoku tau fanongoa ʻa e efiafi ni. ʻIkai ke ngata ai, ko e kamataʻanga foki eni ʻo e Sāpate ʻe taha. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ke talitali lelei ʻa kimoutolu ki he kamataʻanga ʻo e Sāpate. Ka ko e polokalama hono fā ʻo ʻetau malanga fakaʻevangeliō ko e hala fononga hotau māmani. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoatu e fakaafe ki he kau hiva, mai ʻetau hiva ʻuluaki, pea tau toki hoko atu ki he pōpoaki ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. ʻOku ta ke ongoʻi mafasia he fonongaʻanga. Taulōfuʻufau ʻa e moʻui lahi mo e faingataʻa. Ongoʻi liʻekina, popoʻuli fau, situʻa ngaahi kaumeʻa. Tapu e founga te ne malava, Sīsū pē hoku ungaʻanga. Te u tala ki ai, te ne ongoʻi, te ne tali au ʻo ne ʻofaʻi, neongo ʻeku vaivai. ʻApio mai ʻe hoku ʻEiki, ʻaʻau hoku mamahi. Tapu e founga te ne malava, Sīsū pē hoku ungaʻanga. Ka popoʻuli ʻa hoʻo moʻui, ʻikai ha nonga. ʻAki lotoa ʻe he angahala, ʻikai ha taulanga. Kuhu pea langa ʻa e mamahi, mole mo e ʻamanaki. Tapu e founga te ne malava, Sīsū pē hoku ungaʻanga. Te u tala ki ai, te ne ongoʻi, te ne tali au ʻo ne ʻofaʻi, neongo ʻeku vaivai. ʻApio mai ʻe hoku ʻEiki, ʻaʻau hoku mamahi. Tapu e founga te ne malava, Sīsū pē hoku ungaʻanga. Te u tala ki ai, te ne ongoʻi, te ne tali au ʻo ne ʻofaʻi, neongo ʻeku vaivai. ʻApio mai ʻe hoku ʻEiki, ʻaʻau hoku mamahi. Tapu e founga te ne malava, Sīsū pē hoku ungaʻanga. Tapu e founga te ne malava, Sīsū pē hoku ungaʻanga. Tau lotu. ʻOku ongoʻi moʻoni he efiafi ni, Tamai Hēvani, mo fakakoloa kimautolu ʻi he mahino ko Sīsū pē homau ungaʻanga. Ko ia ʻi he efiafi ko eni ʻemau mālūʻia, mau ʻunu mai ki he ʻAfiona ke fai homau tākiekina. Folofola moʻui ē ʻoku ʻamanaki ke vahevahe ʻe hoʻo tamaioʻeiki. Mau nō atu ho Laumālie ke fakatotoka ʻe koe e folofola ʻo fakatatau ki hoʻo tākiekina. ʻOfonga mai koe ʻi hoʻo tamaioʻeiki ʻi hono leʻo, pea ke alasi kinautolu ʻoku fanongo pea mei he ope, ke nau tali ʻa e ʻAfiona. Pea mo e huʻunga fononga homau māmani, kuo ʻosi tokateu pea mei kamataʻanga talu pē ʻa e fononga mai pea mei taimi. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo, lea koe ʻi hoʻo tamaioʻeiki, pehē ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Toe kole pē ki he kau hiva, mai ʻetau hiva ʻanga ua, pea toki fakahoko ʻetau malanga. Tui pē ki ai. Kapau te tau vakai ki he fakakaukau ʻoku ʻomi he punake pea mo e hiva ʻo e efiafi ni, ko ʻetau tui, falala, puke pē ki hono nima ʻo ka tau ka vaivai. Pea ko e moʻoni ia ʻo e fakakaukau he polokalama hala fononga hotau māmani. Hangē ko ʻetau veesi tefito ʻia Selemaia 29 mo e veesi 11. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻiate au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kuo u tuʻutuʻuni kiate kimoutolu. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fiemālie, kae ʻikai ki he kovi. Koeʻuhi ke foaki hoʻomou ʻamanaki kiate kimoutolu ʻi he ikuʻanga. Ko e fakakakato e fakakaukau koeʻuhi ko e fonongaʻanga ʻoku tau fai pea mei he pilikimi ʻo taimi ki ʻitāniti. ʻOku ne fakamoʻoniʻi e hala fononga ʻoku pau, pea ʻoku ʻosi tokonaki ʻe he ʻOtua, pea mo e toitoiʻanga ʻo e tangata, he taimi ko ē ʻo e faingataʻa. ʻI he efiafi ni te u talanoa ki he fakakaukau, ko e kamataʻanga ʻo e kovi. He mahalo pē kuo ke ʻosi toka meaʻi ʻe koe houʻeiki fanongo ʻi he efiafi ni, ʻoku ngaʻahoa pē meʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia, ʻoku ʻi ai ʻa e mamahi, ʻoku ʻi ai ʻa e mahaki, ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui lelei, ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui pea ʻoku ʻi ai pea mo e mate. Pea koeʻuhi ko e hala fononga ia kuo tau vakai he fonongaʻanga ko eni, ʻoku ngaʻahoa pē ʻa e fononga ia. Ka ko e fehuʻi ʻoku ou loto ke u fokotuʻu he efiafi ni, ʻo fakatatau pea mo e folofola te tau akoʻi he efiafi ko eni. Ko e kamata ʻa e kovi pea mei fē? He naʻe ʻosi mahino pē fakakaukau ia hono fakatupu ʻe he ʻOtua hotau māmani, naʻe fakatupu ia ke tatau mo ia, haohaoa, pea fakaʻofoʻofa e moʻui ʻe moʻui ʻaki he māmani ko eni. Ka ko eni kuo tau lalaka kitautolu ʻi hono hala fononga, pea tau fakatokangaʻi ʻe tautolu ʻoku ʻalu ua pē fiefia mo e mamahi, ʻoku ʻalu ua pē mahaki mo e moʻui lelei, ʻoku ʻalu ua pē mate, ʻa e moʻui pea mo e mate. Lolotonga ʻeku manatuʻi ʻoku ou fie puke e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e pōpoaki fiekaungāmamahi ki he fāmili Moala. Moʻui he ʻEiki ʻa Alice Moala, ʻanepō, pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e pōpoaki fiekaungāmamahi kia Tēvita, maʻa e fanga mokopuna, pea mo e fānau ʻi he houa ko eni. Ko e lotu pē ia, hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu, ʻomai ʻene nonga, pea mo ʻene fiemālie. Houʻeiki fanongo, ko e fakamoʻoni ia, ʻoku ʻalu ua pē ʻa e fonongaʻanga ko ē ʻi he hala fononga ʻo e māmani ko eni. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, folofola pē koe ʻi hoʻo tamaioʻeiki. Pea ke alasi homau loto, ke mau tali ʻa e fakakaukau ʻo e efiafi ni. ʻIa Sīsū ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko hai te tau hanga ʻo tukuakiʻi? Who is responsible ki he ngaahi mamahi ko ē ʻoku fehangahangai mo hotau māmani ʻi he ʻaho ni? Ko hai te tau tukuakiʻi ki he ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku fehangahangai mo hotau māmani ʻi he ʻaho ni? Vakai ange ki hotau sōsaieti. Pea ke sio ki he fakasiokālafi, sio ki he fononga fakahisitōlia ʻo e moʻui ko eni, mo e ngaahi faingataʻa ʻene fele mo fafu. Ko hai te tau tuhu ki ai? Meʻapango pē he ngaahi ʻaho ni, kuo tukuakiʻi he tokolahi ʻoku hoko kotoa eni pea mei he ʻOtua. Ka ʻoku ou fakaafeʻi koe he efiafi ni ke ke meʻa mai pea mo au ki he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. He ʻomai pē he folofola ʻo fakatatau ki he moʻoni ʻi he hala fononga mo hotau tufakanga kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ke tau fonongaʻi he māmani ko eni. Naʻa ku lave he kamata ʻoku ngaʻahoa pē ʻa e fononga. Ka ko hono fakafiefia he kuo ʻosi ʻomi moʻoni pē ʻe he folofola ia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lilo, ʻa ia ʻoku hoholi hotau ʻatamai ke tau fakakaukauʻi, ʻa ia ʻoku vivili ʻa ʻetau moʻui ke tau ʻilo ki ai. 2 Tesalonaika vahe 2 mo e veesi 7. He ʻoku ngāue ni ʻa e meʻa fakalilolilo ʻo e angahala. Naʻa ku fokotuʻu e fakakaukau pē mei he kamataʻanga ʻo e pōpoaki, ko e kamataʻanga ʻo e kovi. Pea tau vakai ai ki he fononga ʻi heʻene ngaʻahoa, pea fokotuʻu leva e fakakaukau, ko hai te tau tukuakiʻi? Ka ko eni ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, he ʻoku ngāue ni ʻa e meʻa fakalilolilo ʻo e angahala. Ka ko e angahala ko e meʻa ʻoku fakalilolilo ʻa ʻene tupu ki he moʻui. Kae folofola mai ʻa e ʻEiki ʻi heʻene folofola ʻi he efiafi ni, ke fakamahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ʻafio ʻa e ʻOtua ki he moʻui faingataʻaʻia ʻa e tangata. He ko e angahala ko e fokoutua. Kapau te u ʻave koe ki he tohi ʻa Luke vahe 13, veesi 10 ki he 13. Muimui pē kau lau. Pea naʻe ako ia ʻi he falelotu ʻe taha ʻi he ʻaho Sāpate, pea vakai naʻe ʻi ai ʻa e fefine naʻe ʻiate ia ʻa e laumālie fakamahaki ʻi he taʻu ʻe 18. Pea naʻe mapelu ia ki lalo, pea naʻe ʻikai ʻaupito ke faʻa tuʻu hake ia. Pea ʻi he mamata ki ai ʻa Sīsū, naʻa ne ui ia, mo ne pehē kiate ia, Fefine, kuo veteki koe mei hoʻo mahaki. Pea hilifaki hono nima kiate ia, pea naʻe toki tuʻu totonu leva ia mo fakamālō ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ngaahi konga fakakaukau mahuʻinga ʻoku ou loto ke taki ki ai ʻetau tokanga ʻi he houa ko eni. ʻUluaki ʻoku tala mai, pea vakai naʻe ʻi ai ha fefine naʻe ʻiate ia e laumālie fakamahaki. Hanga fakatokangaʻi e fakakaukau ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū, ko e faingataʻaʻia naʻe fekuki pea mo e fefine ko eni. He ʻoku tala mai, naʻe fekuki e fefine ia pea mo e mahaki he taʻu ʻe 18. Pea naʻe fakatokangaʻi ia ʻe Sīsū, mahalo ko ia naʻe nounou taha ko ē ʻi he kau fanongo malanga. Ka naʻe aʻu atu ʻa Sīsū, ko e meʻa ʻoku mālie ia he konga hono ua ko e fakakaukau. Ua, pea mamata ki ai ʻa Sīsū, pea ne ui ia, mo ne pehē kiate ia, Fefine, kuo veteki koe mei hoʻo mahaki. Kapau ko e angahala ko e fokoutua, ʻoku malava pea mafai ʻa Sīsū ke ne veteki e fokoutua ko ia. Houʻeiki fanongo ʻi he houa ni, te u fokotuʻu atu. Kapau kuo mafasia ho loto, pea kapau kuo ngusia koe he moʻui angahala ʻo e moʻui ko eni, haʻu kia Sīsū, he te ke maʻu ai ʻa e tauʻatāina. Luke 13 pea mo e veesi 16, fanongo lelei. Pea ʻe ʻikai lelei ke vete ʻi he ʻaho Sāpate mei he haʻi ni ʻa e fefine ni, ko e ʻofefine ʻo ʻEpalahame, ʻa ia kuo haʻisia ʻe Sētane ʻi he taʻu ʻe 18. Houʻeiki fanongo, ko e angahala, ko e haʻisia kuo haʻi ʻaki ʻe Sētane ʻa e moʻui ʻa e tangata pea mo e fefine. Pea ʻoku pule ia ki he lōloa ʻo e faingataʻa te ne ʻomi ke fekuki pea mo e hala fononga. Ko ia ʻi he efiafi ni ʻoku ou fokotuʻu atu ʻa e fakakaukau. Ko e hā e fuoloa hono haʻisia koe he fokoutua ko ia? Ka ʻoku fiemaʻu ia ke tau fekumi pea mei he folofola. ʻOku fiemaʻu ia ke tau foki ki he folofola, ke ne ʻomi kiate kitautolu e kamataʻanga. Ko e moʻoni, ko e ngaahi fokoutua ni, ko e ngaahi mamahi ni, ʻoku ʻalu ua pea mo e nonga, ʻalu ua pea mo e fiemālie. Ko e meʻa fakafepaki ia ʻa e tēvolo ki he moʻui kuo fatu ʻe he ʻOtua ke moʻui ʻaki ʻe he tangata. Talanoa pē ki ai e folofola, ko e ʻuluaki fepaki eni naʻe fakahoko ʻi he vā ʻo e tangata, ʻi he vā ʻo e ʻOtua pea mo e tēvolo. Luke 10 veesi 18, pea ne pehē kiate kinautolu, naʻa ku mamata ki he hinga ʻa Sētane ʻo hangē ko e ʻuhila mei he langi. Ko ʻetau fekumi he pō ni ke folofola mai e folofola, naʻe kamata e kovi pea mei fē? Pe ko e tupu ʻa e angahala mei ʻa hai? Fakatokangaʻi ko Sētane ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo pe ko e toketā ko Luke, ʻoku ne ʻomi e fakakaukau, pea ne pehē kiate kinautolu, naʻa ku mamata ki he hinga ʻa Sētane ʻo hangē ko e ʻuhila mei he langi. ʻA ia naʻe ʻi fē ʻa Sētane? He fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ʻe Luke naʻe ʻi langi, pea naʻe hinga pea mei langi. Kapau te tau fakaava e folofola ke ne tala kiate kitautolu ʻa e talanoa, te tau vakai ai ki he fepaki lahi he vā ʻo e ʻOtua pea mo e tēvolo. Fakaava e 12 pea mo e veesi hono 9. Pea naʻe lī ki tuʻa e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa ko ia, ʻa ia ʻoku ui ko Tēvolo mo Sētane, ʻA ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē. Naʻe lī ia ki tuʻa ki he fonua, pea naʻe lī ki tuʻa mo ia ʻa ʻene kau ʻāngelo. Hanga he fakakaukau ko ē ʻo e efiafi ni ʻo tala mai. Tala mai ʻe toketā naʻa ne vakai naʻe hangē ha ʻuhila ʻa hono lī ʻa Sētane pea mei he langi. Ko e meʻa ʻoku tala mai he Fakahā kiate kitautolu. Naʻe lī e fuʻu ngata fakataha pea mo ʻene kau ʻāngelo. ʻA ia ʻoku ʻikai ko Sētane tokotaha pē. ʻOku ʻikai ko Sētane, ta naʻe ʻikai ke tala mai he toketā naʻe hangē ha ʻuhila. Kapau te ke haʻu pea mo au ki he tohi Fakahā vahe 12, veesi 7 pea mo e 8. Pea naʻe fai ʻa e tau ʻi he langi ko Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo, naʻa nau tauʻi ʻa e fuʻu ngata. Pea naʻe tau ʻa e fuʻu ngata pea mo ʻene kau ʻāngelo, ka naʻe ʻikai te nau ikuna, pea naʻe ʻikai ke ʻilo hanau potu ʻi he langi. Tala mai ko e fakafepaki, he vā ko ē ʻo e fuʻu ngata pea mo Maikeli naʻe fai ai ʻi langi. Ka ko hono fakafiefia he naʻe ikuna pē ʻa Maikeli. Taha e ngaahi faiva ko ē ʻoku manako ko ē toʻutupu ke sio ai he kuonga ni ko e Star Wars. Naʻe toki fakakaukauʻi pē he kau faʻu faiva ia e Star Wars ia kimui ni mai. Ka naʻe ko e ʻuluaki Star Wars ia naʻe fakatupu ia, naʻe fakahoko ia ʻi loto langi. He vā ʻo Sētane pea mo e ʻāngelo, mo Maikeli. ʻIsikeli 28, veesi 12 ki he 14. Ko Sētane eni. Ko eni ia ʻi heʻene ʻi langi. Kuo ke ngaohi ho fakatātā ʻi he poto mo e toulekeleka haohaoa, kuo ke ʻi ʻĪteni ko e ngoue ʻa e ʻOtua, ʻi he ʻaho naʻe fanauʻi ai koe, naʻe teuteu ʻa e teunga ʻa hoʻo ngaahi meʻa tatangi, mo ho ngaahi meʻa ifi ʻiate koe. Kuo ke hangē ko e selupi, ʻoku fakamalumalu mei ʻolunga, kuo ʻai koe ʻe au ke ke pehē, naʻa ke ʻi he moʻunga tapu ʻo e ʻOtua. Kuo ke feʻaluʻaki he lolotonga ʻo e ngaahi maka afi. Fakatokangaʻi mai, ke hanga e palōfita ʻo fakamatalaʻi ʻa e tēvolo, pe ko Sētane. ʻA ia ʻoku ʻiloa ko Lusefā, ʻIsikeli 28 mo e veesi 15. Naʻa ke haohaoa ʻi ho hala mei ho fanauʻi ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe ʻilo ʻiate koe ʻa e angahala. ʻOku fanongo, ʻoku tala fakapatonu mai he folofola kiate kitautolu. Ko Sētane pe ko Lusefā naʻe ʻi he langi, naʻe fakatupu haohaoa. Naʻe ʻilo ʻiate ia ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe ʻilo ai ʻiate ia ʻa e angahala. ʻOku lēkooti e tohi ʻa ʻĪsaia 14 mo e veesi 12, ʻe Lusefā ko e foha ʻo e pongipongi. Hono ʻikai toʻo hifo koe mei he langi, hono ʻikai tuʻusi ki lalo koe ki he kelekele. Mei he ʻaho hono fakatupu naʻe haohaoa, ka naʻe meiate ia pē hono ʻilo ai ʻa e angahala. He naʻa ke pehē ʻi ho loto, te u ʻalu hake ki he langi, te u fokotuʻu ke māʻolunga hake ʻa hoku nofoʻanga ʻi he ngaahi fetuʻu ʻo e ʻOtua. Ko e taimi eni pe ko e fakakaukau eni naʻe ʻilo ai e angahala ʻia Lusefā. He naʻe kamata ke fakakaukau, te u ʻalu hake ki he langi, te u fokotuʻu ke māʻolunga hake hoku nofoʻanga ʻi he ngaahi fetuʻu. Pea te u nofo ʻi he moʻunga ʻo e fakatahaʻanga ʻi he ngaahi potu tokelau, te u ʻalu hake ki he māʻolunga ʻi he ngaahi ʻao. Te u tatau mo ia ʻoku māʻolunga taha pē. ʻOku fanongo kapau te ke fakatokangaʻi e fakakaukau ko eni ko ē naʻe ʻilo ʻia Sētane, ʻia Lusefā. ʻA e fakatupunga ko ē ʻo ʻene angahala. Hanga fakatokangaʻi e foʻi lea ko ena ko e te u. Meimei ke fakamamafa ʻa Sētane ʻia Sētane pē. ʻUluaki, tala mai te u ʻalu hake ki he langi. Ua, te u fokotuʻu ke māʻolunga hake. Tolu, te u nofo ʻi he moʻunga fakatahaʻanga. Fā, te u ʻalu hake ki he māʻolunga. Nima, te u tatau mo ia. Pea ʻoku ou tui taʻetoeveiveiua ko e tahaʻi angahala pe ko e fokoutua eni. ʻOku ʻikai ke tau fakatokangaʻi ka ʻoku pipihi ʻaupito, ʻaupito. ʻA e te u. Ko e liliu ia ʻa e fakakaukau ko ia. Ko hono ʻomai ke fakatatau kitautolu mo ha faʻahinga meʻa. Hanga e lea fakapilitānia ʻo tala mai, ko ʻene focus pē moʻui he kita, I, me, myself. Ko e puli ia meia kita, kuo kāsia kita ʻe he angahala. Kapau te ke sio ki he foʻi lea fakapālangi ko e sin, pe ko e angahala. ʻOku ʻi loto mālie e mataʻitohi ko eni ko e I. Self-center. ʻI he Lusefā, ʻoku ʻi loto mālie e ʻai. ʻI he foʻi lea ko e pride, ʻoku loto mālie e ʻai. ʻOku ne fakamahino mai ko e fakamamafa ʻoku fai pē he kita. Tā ko e taimi ko ē ʻoku hiki ai hoʻo fakamamafa ʻo fai pē ʻi he kita, ʻoku fisi ki tuʻa pea mei ai ʻa e fokoutua ko ē ʻo e angahala. Veesi 17 ko e tohi ʻa ʻIsikeli vahe 28. Naʻe hiki ho loto ko e meʻa ʻi hoʻo toulekeleka, pea kuo ke maumauʻi ho poto, pea ko e meʻa ʻi hoʻo nāunauʻia, te u lī hifo koe ki he kelekele, te u fakatō koe ki lalo, koe ʻi he ʻao ʻo e ngaahi tuʻi. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, ʻoua naʻa ke tangi ke tatau he tuputāmaki ʻa Tāufaʻāhau. Ko ʻene nofo pē fakakaukau he kita he taimi kotoa pē, ʻoku ou sai ange au ia meʻa. Fakaʻofoʻofa ange hoku fale he fale ʻo meʻa. Laka ange ʻeku meʻalele he meʻalele ʻa meʻa. ʻOku ou poto ange au ia meʻa. ʻOku ou vaʻinga mālie. Ko ʻene nofo pē fakakaukau he kita. Fakatokangaʻi, ko e muʻaki fokoutua eni, naʻe fokoutua ai ʻa e haohaoa ʻo Lusefā. Pe ko ia ko ē ko Sētane. Aʻu ki he tohi ʻa Sione vahe 8 veesi 42 ki he 44. Pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ka ne ko hoʻomou Tamai ʻa e ʻOtua, te mou ʻofa kiate au. He naʻa ku tupu ai ʻo haʻu mei he ʻOtua. Pea naʻe ʻikai te u haʻu ʻiate au pē, ka naʻa ne fekau au. Ko e hā ʻoku ʻikai ai te mou ʻilo ʻeku lea? Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai te mou fie fai ki heʻeku akonaki, ʻoku mou ʻi hoʻomou tamai ko e tēvolo, pea ko e holi ʻo hoʻomou tamai te mou fai. Ko e fakapō ia talu mei he kamataʻanga, pea ʻe ʻikai nofo maʻu ʻi he moʻoni, koeʻuhi ʻoku ʻikai ha moʻoni ʻiate ia. ʻOku lea ʻaki ʻe ia ʻa e loi, ʻoku ne lea ʻaki ʻene meʻa ʻaʻana, he ko e loi ia mo e tamai ʻo ia. Ko e fakanounou ko ē, ʻo e fakakaukau ko ē, ʻoku ʻomai ko ē ʻe Sīsū ko ē ʻi he pō ni. Kapau naʻa ko tau hōifua pe fakahōhōʻiaʻi e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo fai teunga ke hoko ko ʻetau Tamai, talamai te tau moʻui ʻaki e ʻofa. Ka ko eni, kuo fai tuʻutuʻuni e loi ʻa Sētane ia heʻetau moʻui, pea kuo tau fakafeangai ai pē tautolu ia ʻo pehē. Pe ko e fepaki ʻoku fai he moʻui ko eni, houʻeiki fanongo. Talu ʻene kamata pea mei he langi. He vā ʻo Sihova ko e ʻOtua, pea mo Lusefā pe ko Sētane ko e tēvolo. Ko e fepaki ko hai te ne ikuna hotau māmani. Ko hai te ne maʻu koe. Pea talamai, ikuna ʻe he ʻOtua e fepaki, pea kapusi ʻa Sētane pea mo e vahe tolu e taha e kau ʻāngelo ki langi. Fakahā vahe 12 veesi 3 pea mo e 4. Pea naʻe hā mai mo e meʻa fakaofo ʻe taha ʻi he langi. Pea vakai ko e fuʻu ngata lahi, naʻe kulokula, kuo fitu hono ʻulu, pea naʻe ʻi ai mo e nifo ʻe 10, pea fitu ʻa e pale ʻi hono ngaahi ʻulu, pea naʻe toho ʻaki ʻe hono ikū hono tolu ʻo e vahe ʻo e ngaahi fetuʻu ʻo e langi, ʻo ne lī hifo ʻa kinautolu ki he fonua. Ko e fakatātā ʻo e fetuʻu ʻe fitu, ʻa ia naʻa ke mamata ʻi hoku nima toʻomataʻu, mo e tuʻunga maama koula ʻe fitu, ko e fetuʻu ʻe fitu, ko e kau ʻāngelo ʻo e ngaahi siasi ʻe fitu. Houʻeiki fanongo, talamai he fakakaukau, tā ko e ngaahi fetuʻu ko ē ʻoku toho ʻaki he fuʻu ngata, ʻoku ʻuhinga ia ki he kau ʻāngelo. ʻA ia ko e vahe tolu e taha e kau ʻāngelo, naʻe kapusi kinautolu. He ʻilo ko ē e angahala ʻia Sētane, fakataha pea mo Sētane. ʻA ia ko e fuʻu taula tēvolo, mo e fanga kiʻi tēvolo. Naʻa nau fili ʻa māmani ke hoko ia ko honau ʻapi. Kapau ʻoku ke meʻa mai he pō ni pea ke fakakaukau naʻe mei nounou ange ha fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ke fakangata ai pē moʻui ʻa Sētane. Ha meʻa naʻe fakangofua ai ʻe he ʻOtua ke toe hoko atu e moʻui ʻa Sētane. Ke fili ia ke haʻu ki māmani, ke fakapāhia kiate kitautolu ko ē he māmani ko eni. Kapau naʻa mou fanongo ki he talanoa ko ē naʻa ku kamata ʻaki, ka naʻe ko hoʻomou Tamai ʻa e ʻOtua te mou moʻui ʻaki ʻa e ʻofa. ʻOku ʻikai ko e ʻofa ia ke fakangata ʻaki e moʻui ko ia. Tohi ʻa Sēnesi 2 veesi 16 mo e 17. Pea naʻe fekau ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he tangata ʻo pehē, ʻe ngofua hoʻomo kai mei he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue, ka ko e ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi, ʻe ʻikai te mo kai mei ai. He ko e ʻaho te ke kai ai, ko e moʻoni te mo mate. ʻOku fanongo, tā ko e fakakaukau ē, tā ʻoku fiemaʻu mai ʻe he ʻOtua ia kia tautolu ke tau tauhi kiate ia ʻaki ʻetau ʻofa, ke tau fili ke tauhi kiate ia. Pea neongo ʻoku ʻi ai e faingamālie ke pule pea fai tuʻutuʻuni ia ki he meʻa ʻoku totonu ke tau fai, ka ko koe te ke pule kia koe. Ko au pē te u fai tuʻutuʻuni ki he meʻa ko ē ʻoku lelei kiate au. ʻOku ʻomai ʻe he ʻOtua e faingamālie ko ia maʻatautolu. Sēnesi vahe 3 pea mo e veesi hono 5. Pea pehē ʻe he ngata ki he fefine, ʻoku ʻikai moʻoni te mo mate. He ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho te mo kai ai, ʻe toki ʻā homo mata, te mo hangē ko e ʻOtua, ke ʻilo ʻa e lelei mo e kovi. Kapau te u fakafoki moutolu, kapau ke meʻa mai he screen he taimi ni ʻi he fakakaukau ko ē ʻoku ou lau atu ʻi Sēnesi vahe 3 veesi 5. Pea ke hanga fakatokangaʻi ʻa e ngaahi lea ko ena ʻoku ou tohi hinehina. Pea pehē ʻe he ngata ki he fefine, hoko atu leva ʻo tohi hinehina, ʻoku ʻikai moʻoni te mo mate. Mou sio ki he eʻa mai e fakakaukau ko ē, ko e fokasi ʻa e lea ia kita, he kita. Te mo mate. Hoko atu. ʻI he ʻaho te mo kai. Mou sio ki he fakakaukau, te mo kai. Ko e fakamamafa ʻoku tō pē he kita. ʻE toki ʻā homo mata. Ko e fakamamafa ʻoku tō pē he kita. Te mo hangē ko e ʻOtua. Sio, ko e faʻahinga angahala eni, pe ko e fokoutua eni, naʻe kamata ʻaki ʻa e fokoutua naʻe fanauʻi mai ʻe he tēvolo ʻi he langi. Toe haʻu pē tēvolo pea mo ia ʻo holi ke fakataueleʻi ʻaki e ʻuluaki ongo mātuʻa. Talamai ʻe he tēvolo, te u ʻalu hake, te u nofo he moʻunga māʻolunga, te u tatau pea mo e ʻOtua. Fanongo mai, talaange ʻe he tēvolo kia ʻIvi, ʻIvi, ʻe ʻikai te mo mate. He ʻikai, he te mo tatau mo e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ia ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko ʻetau fili ko ē ki he ʻOtua ʻe fakaeʻa ia ko hai ʻa ʻetau Tamai. Veesi 6, Sēnesi vahe 3. Pea ʻi he mamata ʻe he fefine ʻoku lelei ʻa e ʻakau ki he kai, mo matamatalelei ki he mata, ko e ʻakau ke vevele ki ai ke fakapotoʻi, naʻa ne toʻo ai hono fua ʻo kai, pea naʻa ne ʻange foki ki hono unoho, pea na kai. Fakatokangaʻi houʻeiki fanongo ʻi he efiafi ni. ʻOku ke fili tauʻatāina pē koe. Pea ko e taimi lahi ʻoku tau ʻosi ʻilo pē ʻe tautolu e lelei pea mo e kovi, ka ʻoku mālohi ange pē ke fakahōhōʻiaʻi ʻa e fakakaukau ko ē ʻoku fokasi he kita. Kapau te u taki koe he pō ni ki he talanoa ko ē ʻo e faingataʻaʻia ʻo Siope. Naʻe fili, naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua kia Sētane ʻa e faingamālie ke ne fai ʻaki hono fakataueleʻi e pēteliake. Pea ʻoku ke ʻilo koā houʻeiki fanongo, kapau naʻe fai tuʻutuʻuni e ʻOtua ke fakangata e moʻui ʻa Sētane he ʻilo ai e angahala, ko ʻetau tauhi vā ki he ʻOtua he ʻaho ni hangē pē ha fuʻu lōpate. ʻIkai toe ʻi ai ha konisēnisi fai tuʻutuʻuni ia ʻia tautolu. He ʻikai ke fai ʻaki ia ʻaki ʻetau ʻofa, ʻe fai ʻaki pē ia ʻetau ilifia. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu e talanoa mālie ʻoku fokotuʻu ʻe Sōsiua 24 mo e veesi 15. Pea kapau ʻoku matamatakovi kiate kimoutolu ke tauhi ʻa Sihova, mou fili he ʻaho ni ʻa ia te mou tauhi. Pe ko e ngaahi ʻotua ʻa ia naʻe tauhi ʻe hoʻomou ngaahi tamai. Ko e meʻa ʻi hono lahi ʻa hoʻo fai fakatau, kuo nau fakapito koe ʻi he fakamālohi, pea kuo ke faihala. Ko ia ai te u liʻaki ai koe mei he moʻunga tapu ʻo e ʻOtua, ʻo hangē ko ha taha fakalielia. Pea te u fakaʻauha koe, ʻa koe ko e selupi, ʻoku lolofa mai mei he lotolotonga ʻo e ngaahi makafi. ʻOku fanongo. ʻOku fakahoa eni e fakakaukau ʻe ua. Kapau ʻoku matamatakovi kiate kitautolu ke tau tauhi ki he ʻOtua, tau fili he ʻaho ni ki he ʻOtua ko ē te tau tauhi. Pea ʻoku tala fakapatonu mai pē he tohi ʻa ʻIsikeli. Pea koeʻuhi ko e fili hala ko ē ʻoku tau fai, ʻe situʻa e ʻOtua meiate kitautolu. ʻO hangē pē Ko ʻene kapusi ʻa Lusefā pea mei he langi. Fanongo mai. ʻIsikeli 28 veesi 16 mo e 18. Kuo ke fakalieliaʻi ho ngaahi fale tapu ʻi he lahi ʻo hoʻo faihala, mo e kovi ʻa hoʻo fai fakatau. Ko ia te u ʻomi ʻa e afi mei loto ʻiate koe. Pea te ne fakaʻauha koe, te u liliu koe ko e efuefu ʻi he funga ʻo māmani, ʻi he ʻao ʻo nautolu kotoa pē ʻoku siofia koe. Kapau ke vakai mai he pō ni pea ke tālafili, faifekau ʻe hoko fakakū eni. He ʻikai ke u tali e fakakaukau ko eni he pō ni. He ʻoku ʻi ai hono kaveinga, te u fokotuʻu ke tau talanoa ki ai, fekauʻaki pea mo e nofo tuʻi ʻi he langi. Ka ke haʻu muʻa ki he Tohi Fakahā vahe 12 mo e veesi 12. Ko ia ke fiefia e ngaahi langi mo kinautolu ʻoku nofo ai, ʻe malaʻia ʻa e kakai ʻoku nofo ʻi he maama, naʻa mo e tahi, he kuo ʻalu hifo ʻa e tēvolo kiate kimoutolu. Kuo ʻita lahi, koeʻuhi ʻoku ne ʻilo ʻoku fuoloa siʻi pē hono kuonga. Pea ʻoku ou tui ko e toe ha taimi lelei ke tau tokanga ange ki he fakafeangai ʻoku tau fai he moʻui ko eni. He ʻoku ʻita lahi ʻaupito, ʻaupito e tēvolo, he ʻoku toe siʻi pē ʻa hono kuonga. Kapau te u fakafoki kitautolu ki heʻetau ʻuluaki polokalama, ke tau sio ki he hala fononga, ʻa e koula, siliva, palasa, ukamea, ʻumea, uka, mo e fefiohi mo e ʻumea. ʻOku fakamahino mai he hala fononga ko eni hotau māmani, ʻa e feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Tā ʻoku tau ʻi he kuonga fakaʻosi, pea ʻoku ʻikai puli ia ki he tēvolo, pea ʻoku ne fai ʻa hono lelei taha ke fakahalaʻi e fai tuʻutuʻuni mo e fili ʻa e kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua. ʻUluaki Sione vahe 5 mo e veesi 19. ʻOku tau ʻilo ʻoku ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu, ka ʻoku tokoto ʻa māmani kotoa pē ʻi he tokotaha kovi. Fanongo. Neongo ʻoku ʻa e ʻOtua ʻa kitautolu, ka ko hotau māmani ʻi he puleʻanga ʻo e louhilouhiʻi vaʻe, he fefiohi ʻo e ʻumea mo e ukamea. Tala mai, ʻoku tokoto ia ʻi he tokotaha ʻoku fulikivanu. Pea he ʻikai ke foʻi e tēvolo he fepaki, kae leva kuo fakangata ia ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua. Vakai ki he fepaki ʻoku fai hotau māmani he ʻaho ni. ʻOku fepaki maʻu pē lelei mo e kovi. ʻOku fepaki e māʻoniʻoni mo e angahala. ʻOku fepaki e talangofua mo e talangataʻa. ʻOku fepaki e moʻoni pea mo e loi. ʻOku ʻalu ua pē ngaahi fakakaukau. He ʻoku fiemaʻu he tēvolo ke fakahalaʻi ʻa e tau fili. He ʻoku ne ʻilo pau ʻoku vave pea ofi ʻa e feituʻulaʻā ke ngata ai pē hāʻele mai ʻa hotau ʻEiki. ʻIo, ʻoku lava noa pē ʻe he tēvolo ke kulukia koe he taʻu ʻe 18. Pe ko e hā e loloa te ne hanga ʻo haʻisia ai koe he faingataʻa ko ia. Ka ʻoku fakatokanga mai ʻa ʻuluaki Pita vahe 5 mo e veesi 8, leʻo pea faʻa vakai, koeʻuhi ko homou fili ko e tēvolo, ʻoku ʻalu fano hangē ha fuʻu laione ngungulu, ʻo ne kumi pe ko hai te ne faʻa puʻupuʻu hake. Hoi fanongo ʻi he pō ko eni. Ko e moʻui leʻo, ko e moʻui ʻoku mateuteu. Pea ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia ke tau fakahōifua ki ai ʻaki ʻetau fili tauʻatāina pē. He ko eni kuo ne ʻosi fai ʻe ia e fili maʻau. Kuo ʻosi tali ʻe he ʻOtua ke fai tuʻutuʻuni he tauʻatāina hono ʻAlo pele, koeʻuhi ko ʻene ʻofa maʻau. Loma vahe 3 veesi 10 ki he 12, veesi 23. ʻO hangē ko ia kuo tohi, ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ʻaupito ha taha, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku kumi ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku fai lelei. He kuo fai angahala kotoa pē, pea tōmui heʻene ʻaloʻofa. Ka neongo eni kotoa, ʻo fakakaukau e tēvolo kuo ikuna. Neongo eni kotoa, ʻoku ʻikai ha tokotaha hotau lalo māmani ʻoku māʻoniʻoni. Pea neongo ʻoku tau tōnounou he ʻaho kotoa pē, ʻoku mafeia ʻe Sīsū ke ne vete ange hotau haʻisia angahala he moʻui ko eni. Naʻa ku lave he tohi ʻa Luke 13 veesi 11 mo e veesi 12 ʻanenai ange. Kapau ʻoku ke fakakaukau kuo fuʻu lahi fau ʻa e angahala kuo ne taʻomia hoʻo moʻui, vakai mai. Pea vakai naʻe ʻi ai ha fefine naʻe ʻiate ia e laumālie fakamahaki ʻi he taʻu ʻe 18. Pea naʻe mapelu ia ki lalo, pea naʻe ʻikai ʻaupito ke faʻa tuʻu hake. Pea ʻi he mamata ki ai ʻa Sīsū, naʻa ne ui, mo ne pehē kiate ia, Fefine, kuo veteki koe mei hoʻo mahaki. Pea ne hilifaki hono nima kiate ia, pea ne toki tuʻu totonu leva ia, mo fakamālō ki he ʻOtua. Tatau ai pē pe ko e taʻu ʻe fiha. Kuo ke fakakaukau kuo haʻisia koe ʻe he tēvolo. ʻOku mateuteu ʻa Sīsū ke ne fakatokangaʻi koe. Pea te ne ui koe mei he feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Pea ʻe ala atu hono toʻukupu fai fakamoʻui. Pea te ne veteki e haʻisia ko ia. He ko ʻene misiona ke fakahaofi pea fakamoʻui. Ko ʻene misiona ke tukuange koe mei he nofo pōpula. Ka mo feohi mo ʻaʻeva he moʻui ʻoku tauʻatāina. Ko ʻene misiona naʻe hifo ai ki he kolosi, ke ʻiate kitautolu ia. Pea ke tau aʻusia ʻa e lelei kuo ne tokateu maʻatautolu ʻi he moʻui ko eni. Ko e tukuakiʻi ʻe he tokolahi ʻoku tau moʻua he ngaahi fokoutua, ko e houhau ia ʻa e ʻOtua, mole ke mamaʻo. He ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Sēnesi 3 veesi 15. Pea te u tuku ʻa e tāufehiʻá kiate koe mo e fefine, pea ki ho hako mo hono hako, ʻe laiki ʻe ia ho ʻulu, pea te ke fakavolu ʻe koe ʻa hono muivaʻe. ʻIo, kuo ʻosi tokateu ʻe he ʻOtua ia e ikuna, he te ne fakavolu ʻe ia e fuʻu ngata. Ka ne fālute mai ʻa e fefine, pe ko e fānau hako ʻa ʻene fakatupu ke fai ʻa hono fakamoʻui. ʻOku fēfē ʻa e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai? Vakai ange he fakakaukau ʻo e pō ni. Kapau ʻoku ke ongoʻi kiate koe kuo fuoloa fau ʻa hono haʻisia koe ʻe he tēvolo, ʻoku tuʻu ʻa Sīsū ke fafanga e fiekaia. ʻOku ne tuʻu ke fakamoʻui ʻa e mahaki. ʻOku ne fie ala atu ki he kilia. ʻOku ne fie kaumeʻa mo e liʻekina. ʻOku ne fie fakanonga e mamahi. Te ne kapusi ki tuʻa e tēvolo. Te ne fokotuʻu e mate. Naʻe haʻu ke kumi ʻa ia ʻoku mole. ʻImanuela, ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. ʻImanuela, ʻOtua ʻoku ʻiate koe. ʻImanuela, te ne fakahoko hono vete ange ʻa hotau pōpula. ʻIo, ko e Lami ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻi he kolosi, ko e veteʻanga ʻo e mahaki fakaʻauha ka ko e angahala. ʻI he fakaʻosinga ʻo e fepaki, ʻoku ongo mai ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki. Neongo ko e totongi e angahala ko e mate, ka ko e moʻui taʻengata, ko e foaki ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Faingamālie ko eni fakaafeʻi ʻetau kau hiva. ʻOmai ʻetau hiva fakaʻosi. Pea lolotonga hono ʻomai ʻe he kau hiva ʻetau hiva fakaʻosi ʻi he pō ni, houʻeiki fanongo, ʻoua naʻa siva hoʻo ʻamanaki. He ʻoku talamai ʻe he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma vahe 5 mo e veesi 8. Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni. Lolotonga ko e kau angahala kitautolu, ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. Pea kapau kuo ke fakapapauʻi ne pekia ʻa Kalaisi maʻau, ʻoku fakamoʻoni ʻa ʻene ʻofa. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ka ʻoku ke fie moʻui, ka ʻoku ke fie loto ke vete ange e angahala mei hoʻo moʻui, ko eni ʻa e meʻafoaki ʻa e ʻEiki, ʻImanuela, ʻoku ne ʻiate kitautolu. Fakaafeʻi kau hiva, ʻomai ʻetau hiva fakaʻosi ʻi he efiafi ni. Lolotonga ʻoku teuteu e kau hiva ke ʻomai ʻetau pōpoaki hiva fakaʻosi he efiafi ni. ʻApongipongi ʻoku ou talanoa he kaveinga, ko e puleʻanga hili ʻa e puleʻanga ʻo e ʻaho ni. Pe ko hono fakalea ko ē ʻe taha kapau ʻe ʻai ke toe mahino ange, ʻoku moʻoni koā ʻa hēvani. Fakakaukau mahuʻinga ia ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke meʻa mai ʻapongipongi, tau kau fakataha. Tau polokalama ia hono nima, kaveinga, ko e puleʻanga hili ʻo e puleʻanga ʻo e ʻaho ni. Pea kapau kuo tokateu ʻe he ʻOtua ke fakamoʻui kitautolu mei hotau fokoutua angahala, ʻoku ne tokateu ʻa e ʻapi ke tauhi ai kitautolu ʻi he moʻui tauʻatāina. Kamata ʻetau polokalama laivi ʻapongipongi he taimi 9, ʻaki e polokalama ʻa e fānau, tau hoko atu he Lautohi Fakasāpate, ʻa e Lautohi Fakasāpate, mo ʻetau malanga fakaʻevangeliō ʻi ʻapongipongi. Meʻa mai, tau hiva fakaʻosi, Taione Sipuli. Mālō. Tāpuaki koe Sihova mo ʻene tauhi. Ke malama mai e nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova ʻo ʻatu kiate koe ʻene nonga. Nofo ʻene fiemālie mo koe, pea fakatotoka ʻene melino ʻiate koe. He ko e kelesi ʻa e ʻEiki, feohi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻofakiʻi ā kimautolu ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō atu, mālō ʻaupito ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki heʻetau polokalama malanga fakaʻevangeliō, ko e Hala Fononga Hotau Māmani. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai, Fakatokangaʻi ange ko ʻetau polokalama laivi ʻauhu, kamata ʻi he taimi 9, fakaafeʻi kimoutolu ke mou meʻa mai pē, ke tau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama ʻapongipongi. Hono fakakātoa, fakamālō lahi atu, fakamālō atu ki he kau hiva ʻa e Taione Sibling, ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he houa ni, fakatauange ke ʻAiki ke fai tāpuekina kimoutolu pea mo e talēniti. Ka ko e kimuʻa ke